Уӕлладжыры комы Ӕрхоны хъӕумӕ фӕзилӕны байгом Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыцы хъӕбатырты номыл цыртдзӕвӕн. Обелискыл фыст хъӕбатырты рухс нӕмттӕ ӕрымысынмӕ ӕрбацыдысты сӕ хиуӕттӕ, районы разамынд, ветеранты советы, стӕй ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ скъоладзауты. Райгуырӕн зӕхх хъахъхъӕнынмӕ Ӕрхон ӕмӕ Дӕйы хъӕуӕй чи нал сыздӕхт, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Ӕрхоны хъӕумӕ фӕзилгӕйӕ ныр ацы цыртдзӕвӕн бӕрӕг дардзӕнис. Фыццаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у, бӕстонӕй ӕмӕ йыл зӕрдиагӕй кӕй бакуыстой, уый. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты амӕттӕгтӕ чи баисты, уыдоны ном ацы цыртдзӕвӕн адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕндзӕн. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ сӕвӕрыныл архайдтой къорд азы. Иу бон цыдтӕн мӕ мыггӕгтӕ фӕфыстон, мӕ та дыккаг бон цыдтӕн, цы нӕ успеть кодтон, мӕ та уыдон мыггӕгтӕ фӕфыстон. Уый фӕстӕ алы мыггагмӕ дӕр персонально фӕцыдтӕн мыггаджы хистӕртӕм, цӕмӕй дзы рӕдыдтӕ ма уа. Мӕ алы мыггаг дӕр отдельно, цӕмӕй дзы макӕй ферох кӕнӕм, что мӕнӕ зӕронд нӕмттӕ раст фыстой. Мӕ алы мыггаг дӕр отдельно мӕ сӕ сабыргай фондз-авд азы цӕмӕй ма сайон. Где-то сӕ уыйбӕрц фембырд кодтам. Икъатӕ, Хъаммӕрзатӕ, Зозитӕ, Хъантетӕ, Цопантӕ, Хосатӕ ӕмӕ Хуыдӕлтӕ хыгъд ис дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕн. Алы хъӕбатыры ном дӕр ныр сӕнусон намысы къӕйдурыл. Ӕдӕппӕтӕй Дӕйыхъӕуӕй ӕмӕ Ӕрхонӕй немыцаг ӕрдонгты ныхмӕ арӕзт 64 адӕймаджы. Уыдонӕй 38 фӕстӕмӕ нал ӕрыздӕхтысты. Телевизоры куы фенын сӕ хӕстонты кой кӕнгӕ, уӕд ӕз кӕугӕ фӕкӕнын. Махуӕтты кой никуыцӕй цӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй райстон уыцы хъуыддаг мӕ къухтӕм ӕмӕ зылдтӕн, зылдтӕн ӕмӕ уже памятник ӕхцайы онг куы рхӕццӕ и, уӕд ӕндӕрырдӕм фестӕм. Мӕ хъуыддаг тынг куы кодтой, уӕд Битаровмӕ бадзырдтон. Ӕмӕ мын Битаров загъта, правительствомӕ письмо ныффысс. Ӕмӕ уый руаджы мӕ хъуыддаг сырӕзти. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи бацарӕфтыд, уыдоны хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ, ӕхсӕнадон организациты ӕмӕ районы разамынды минӕвӕрттӕ. Скъоладзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, ссардтой сӕ номдзыд хистӕрты нӕмттӕ. Сӕ фарсмӕ слӕудтӕн дӕ номӕй, мӕ Ир, ӕмӕ дӕ ма уӕд мӕт. Мӕнӕй нӕ уыдзынӕ къӕмдзӕстыг, сыгъдӕг у ме фсӕддон цӕсгом. Мемориал саразыны фӕнд разынд бынӕттон цӕрджытӕм. Кусгӕ дӕр ыл бакодтой ӕмдыхӕй районы хицауадимӕ. Къӕвда ӕмӕ дымгӕ конструкцийы ницы бахъыгдардзысты. Фидар лӕудзӕн, тохы быдыры чи фӕмард, уыдоны номыл. Мемориалон фӕйнӕгыл фыст чи рцыд, уымӕн алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори ӕмӕ йӕхи хъӕбатырдзинад. Зӕгъӕм, хыгъды фыццаг Басойты Мырзахъан хӕцыд финаг хӕсты, цыппар азы уый фӕстӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Дыууӕ мӕйы ма йӕ хъуыд Уӕлахизмӕ, афтӕмӕй фӕмард Польшӕйы. Тугуарӕн хӕстмӕ цы фӕсивӕд фӕцыд, уыдон хӕцыдысты фидӕны фӕлтӕртӕн райдзаст цард саразыныл. Цӕгат Ирыстоны ветеранты ӕхсӕнады сӕрдар Фриаты Хъазыбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы хъуыддаг ахсджиаг у рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладӕн. Мах стӕм сӕ байзӕддӕгтӕ, сӕ кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ уыцы хъӕбатырдзинад, уыцы тугкалды хӕс сӕ кӕм равдыстой, уый рох куы нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй ам ӕртымбыл стӕм. Мӕ бон сабырдзинад зонӕм, мах кусӕм, цӕрӕм. Ӕмӕ уыцы цард нын радтой нӕ хистӕртӕ, кӕцытӕ не ссыдысты хӕсты быдырӕй. Чи та ссыди Сафайы ӕмӕ уыцы хъӕбатырдзинад равдыстой ӕмӕ мах абон ам лӕууӕм. Хъӕуы цӕрджыты хъӕппӕрисӕй конд цыртдзӕвӕныл ма бынат баззад. Мыййаг кӕд Ӕрхонымӕ Дӕйыхъӕуӕй рацӕугӕ хъӕбатыртӕй искӕмӕн йӕ ном нӕма сбӕрӕг, зӕгъгӕ, ууыл та куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Рохуаты хъуамӕ иу салдат дӕр ма баззайа. Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.